My people, this our matter of May Yul Edochie and Juju Austin wey come put the head as bad head put for this marriage. Make una come see when Yul was Yul. When Yul get sense, get brain, when he was still a man. Because this one now, na boy boy we come know am put o. He's no longer a man, the man we used to know, because he's now a boy boy, doing just the way the woman say make he do, which is Juju Austin. Then Yul, when Yul was still with our beautiful Queen May, in life different from now as e be so. Juju Austin don mezebuze Yul Edochie life. A lot of things don go wrong o. He even confess how things be for am then. He say, but now, get as e be. Una dey see am now, how things be, forced to smile for the media space. In fact, forced to do a lot of things to convince the audience say everything dey okay. My people, make una see some kind talk wey Yul Edochie confess for here. May is not the problem. Yul Edochie, na him be the wahala to him own self. Na him cause the wakadube wey him dey face today. Make una hear talk o. May Edochie was really a woman of all, woman of substance, woman of building home, woman make sure say e support all the supportable according to him husband, wey how e want am. But Yul Edochie never listen to say na God give am this woman, so make e hold am tight, but e come allowed the Jezebel, the Ekwensu, husband knacker, husband beater, make e enter into the home, make e come cause wiru wiru put for inside. Right now, now how e want to pull out him own self for inside now don becomes wahali. My people, no be small thing o. A lot of people talk say, Yul Edochie, you use your hand take draw many many things to yourself. Nobody send you, nobody force you. Na you use your hand take buy wahala. Now you don buy, now to return am don become wahali for you. You no come fit return again. My people, make una carry una joko, carry una chair, make una come hear something o. Everywhere don burst like this, so no be small thing. Aye. What do you do? What's that secret thing that you do that keeps you out of the media or out of the press? Okay, I think the one good thing that happened to me was the fact that I got married quite early. Yeah, I've been married for 9 years. Wow. A lot of people don't know Nobody this. knows. I don't know. A lot of people don't. You're just finding out, right? Yeah, I'm just. So, and I got married to a lady who helped me a lot when, you know, before the fame came. I got to know her, like, way back as, I think that was 98. Wow. Yeah. Long. That's long. Then we got married in 2004. So that's a lot of time. And then the whole fame was not there. And then this came, so I try as much as possible not to break that thing that we have, no matter what. It's hard. Yeah. It's very hard because I find myself in a business where everybody, I don't know, I thank God for that. People love me a lot. People want to be with me. You know, the girls, I come out and everybody's, oh, and, you know, it's hard. But I try not to forget where I'm coming from. Very important. You know, I try not to forget that there was a point when all this was not there. And there was someone who believed in me, who actually felt that, dude, you're gonna make it. So I try to, no matter what, I let the ladies know, hey, I'm married, I would love to do this, but I can't. But you go your way. Okay. Wetin come happen to our Yul Edochie like this? See the way e take talk o. May Edochie has been the one helping me to conquer. He say May Edochie has been a very, very supportive woman. Even when before e start e film movie or whatever, May Edochie don dey there. Na im even encourage am say, "Oga sir, make you go do this thing o, I dey for your back and I support you." But Yul Edochie, what now enter you to now forget the woman of your dream, the woman of the youth, the woman wey stand for your back gidigba? No matter whether sun dey shine, rain come dey fall, the woman wey no leave you, na wetin come happen like this? Una hear am, no be say na my mouth alone una for hear the matter, my people. E use the mouth take confess, talk say May no get anything wey e do to am o, but May no do any shege. He said the woman na good woman. We are seeing it. We no even need soothsayer to sit down to yarn us the talk. We dey see the proof already. Say May Edochie was really a fantastic woman to Yoyo. At the end of the day, because of how Yoyo take dey very glutton, yes, e dey very, very selfless. E no get self-esteem. E no get confidence for im own wife. E come allow the Jezebel, allow the destroyer, allow the evil snacker, make e enter inside im home. As that one enter finish, e say, "Hey, money dey for here o, things dey for here." And e don forget say this is the source of the woman. This is the woman that built the home. Juju ekwensu, husband knacker, husband hitter. E come enter into the home, come cause katakata. She come begin dey form how she wan take run the package. Na im she come say she wan use the belle belle take hold Yul Edochie. My people, una see matter when we dey see like this? Una see how things take dey go? Yul Edochie, if you have forgotten so soon, see the promises you've made to our beautiful Queen May. How come you were unable to fulfill the promises? How come you no come fit hold yourself? Oh, make you see the reality of the future. You come begin follow juju ekwensu, forget the vision wey you get, forget even your children, beautiful children, how you dey play with them, how you dey surround them with your love then. But everything come come upside down. E come jabodaru. They say if person meet bad person, na wetin the person dey face be this one. Yul Edochie enter correct one chance. The one chance when e enter, e dey hard to stand up o. E no fit raise the bum bum stand up again for the one chance wey e enter. Juju ekwensu don tie am join the chair. E no fit release the body again. Una dey hear wey dey see wetin we dey see like this. Wahali, wahali. I wonder why some people still dey raise that their dirty finger, finger wey e no make sense, to our beautiful Queen May Yul Edochie. Say, ah, this woman is faulty. There is no fault. Nothing wey May Edochie do. If I talk say una hear am, it is all fabricated. Dem lie am put for e head. No be May. May Edochie has been a source of income to Yul. He has been very good woman, full of potentials, full of reserve. E no dey talk, e no dey do things anyhow. But Yul Edochie took the advantage, took it for granted, come begin dey knack ekwensu, ekwensu one, come dey knack am akpako. Una see wetin life dey born? My people, no be small thing. What is your think? What is your view? Drop am for the comment section.